Kua whakakite mai ngā tāngata o te Rōpū Tōrangapū Māori o roto o Tauranga Moana i tā rātou tautoko i te Ururoa Flavell. Hei tā rātou, kei te whai tō rātou māngai i ngā tikanga me ngā uara Māori hei whakatau i tana amuamu ōkawa ki a Hone Harawira. Me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Awanuiārangi Black kei tō mātou tari i Rotorua. E taku rangatira, tēnā koe Awanui. Tēnā koe Scotty. Tuatahi, me te mihi anō ki te kuia rā, ki te mōrehu kua ngaro i waenganui i a tātou, āe, tērā hautupua, haere atu rā koe e kui. Kia ora rā, e tika ana tēnā mihi āu. E hoa, tuatahi, ō whakaaro e pā ana ki te whakatāwereweretanga o Hone Harawira i te Rōpū Torangapū Māori i te rā nei? Ā, hoi anō wāku nā kōrero i kōrerotia e au i te, i tuhia e au i tērā o ngā pūrongo i whakaputaina e mātou o te peka tītoki tauranga, e mea ana tuatahi he tautoko i a Te Ururoa, ka tahi. Koinā te mea nui, ina ko ia te mea tino karawhiuwhiuhia ana i roto i ngā wiki tata nei. Me te kore, me te mea nei, kāre hoki i whai reo, whai kupu atu ki te whakautu i wētehi o ngā kōrero e rērere haere nei i te whenua, i te motu. Tuarua, mō te whakatārewahanga, hoi anō tāku i mea atu rā hoki au i mua atu, he kaha te pāti, he kaha ngā tāngata e whakahaere ana ngā ngārahu me kī o te pāti ki te, ki te, ki te, ki te whakahaere i ā rā, wā rātou nā mahi i runga i ngā tikanga. Nō reira, e mea ana au e, e, he, he mea tino pōuri rawa atu kia, kia pēneihia, kia pēnei te āhua o te, o tēnei momo whakahaere. Hoi anō, ka taea hoki pea te, te aha, te pēhea. Mm. E mea ana a Hone Harawira kāore ngā rangatira o te Rōpū Torangapū Māori i te whai i te tikanga Māori hei whakatau i tēnei raruraru. Ki tāku titiro, Scotty, mai anō i te tīmatatanga o tēnei o ngā raruraru, kaha tonu rātou ki te whai i ngā tikanga Māori. Tae anō au ki te hui ki Tāheke, i kite anō au i ngā mahi rangatira e whakahaeretia ana, ā, ko ngā, ngā mema katoa e kaha ana ki te, e, me kī ki te kimi i te, i te rongoa e puta ai te ihu ki te ao mārama. Kaha ana rātou. Kāre, kāre au kite i a rātou e taka, takahi ana i ngā tikanga. Kore, kore rawa. Nō reira, ki tāu titiro, kua tika tā te Rōpū Torangapū Māori whakatau i tēnei, i tēnei take? Āe, Āe, e, e, mea, mea atu au, kei, kei te tautoko, te tautoko atu au i te, i wā rātou nā mahi. Ko te tūmanako, ehara i te mea kua, kua pāia te tatau o tēnei o ngā, o ngā whare, ā, engari kia kimi tonuhia he, he, he putanga mō te ihu ki te ao mārama, ka tika. Ā, engari, kei, kei te kite atu tātou i ngā taumahatanga e pēhi nei, e tāmi nei, i ngā rangatira o te Pāti Māori nei, ā, me Te Ururoa hoki. Ā, nō reira, me mana, āe, me manaaki i a Hone. Tika tēnā. Ā, me manaaki anō hoki i a rātou. He nui ngā kupu e whiuwhiuhia ana e te tangata ki a rātou, ana ko tā rātou he noho, he wahangū, nē? Kāre, kāre i pērā rawa te, pērā te āhua o te whakautu. Nō reira, ā, me whai whakaaro anō te motu ki, ki a rātou hoki. Me pēhea te manaaki i a rātou ā, kei ā rātou ngā, ngā kawenga, ngā pīkaunga taumaha. E hoa, e mihi ana mātou o Te Karere ki a koe, tēnā koe, mō tō whakawātea i a koe i tēnei wā. Kia ora rā. Kia ora rā.